Ekta afsos khobor etia moikhan jani paise ki Tolozoma Busti, Chumukedima te thakia 53 sal Huringambo hoi kena tai Sunday din pra ghor ula tu nahi kena etia 3 din hoi kena taikhan la family members khan hoile bi etu bisari kena thaka. Alop age te moikhan ekta khobor paise ki tai ke etu railway track te muri kena thaka laga khobor moikhan etia pai ase, aro police khan laga report hisab te tai ke train pra mari dia laga hobo koi kena etia khobor ahi ase, aro ta family members khan hoile bi district hospital te etia jai kena tai la body lobo nimite etia jai kena ase koi kena etia jani pai ase. Etu muria laga khobor napa age te Hornbill TV khan ke bi etu haria laga khobor moikhan ke janai dibo nimite taikhan la family members khan bi moikhan ke mati kena moikhan alop age te interaction kurise. Tai laga bacha logote moikhan interact kura laga first etia sai lobo. Sunday din te morning, moikhan bhai tinjon, baba aru moikhan tinjon thakise. Bhat khaina church jabo koina jai ase. Bhai duijon to, baba to thakise etu time te to. To wapas ahisile, thakia nai. Etia aji Tuesday hoi jaise, to 2 din, 3 din enika hoi jai ase. To apni la baba to phone khan, phone bi chulai ase na nai? Phone nachulai. Etia Tuesday hoise, apni khan police station te bi FIR dali na, etia FIR bi dalise na dala nai? Dalise, aji jaine FIR lagaise, dise. Alop age te moikhan etu Hornbill TV khan bi taikhan laga ghor te punchi kena etu missing laga report etu janai dibo nimite interaction kuri kena aha piche te etia office te moikhan etu laga khobor pai jaise. Sunday tai la bacha pra koi dia nisna Sunday din te tai duijon, tai laga bacha duijon Sunday din te church jai na wapas aha time te tai la baba tu aro tai la baba ke nadikhi na ena taikhan hoile bi bisari thaki na aji he police station te FIR di kena thaka time te etia police khan pra khobor dia laga hisab te tai laga baba ke tu train pra mari dia laga hobo koi kena etia police khan koi ase. To most probably taikhan police khan hoile bi Sunday din te tai ghor na, Sunday din te hi etu taikhan police khan hoile bi etu khobor pai na thaka laga hobo. Kintu FIR missing report nakura nimite taikhan bi etu body tu identified kuribo napari kena thaka homoi aji taikhan FIR dia nimite etu jani kena tai la family members khan ke bi etu khobor dia laga hobo. Etia postmortem nimite Dimapur District Hospital te rakhi kena taikhan etia rukhi ase koise. Exactly kinika hoina train pra bi mari dia laga hobo, etia tak to moikhan kobo naparibo. Aji nimite imani ase, sai thakibi Hornbill TV.